igama lami Amela Dlova, and I do story times on TikTok and nalapha ku YouTube. And namhlanje niphelela istory esithi nyani imali elifa yamlandela umnikazi. And if you're listening to stories and you want to see more of these stories, make sure you subscribe to this channel and like my videos. I hope you enjoy. Story time. Apa nasi story. Uthi Anonymous ndinibalisa la istory sam sokubana nyani imali elifa iyamlandela umnikazi. Uthi mamela apha ke sikala kanje sami istory. Uthi mina ke ndikhule yonke impilo yami ihamba kakuhle, siphile soft life ekhaya because umama wethu benemali nje asiyazi nje inhlupheko. Kwaselani ke ekhaya imizi yokuqala kuba nombane ekhaya nje ku right, impilo yethu nje i right. Tata wethu ke wasweleka washiya sibancinci sobe sikhula hlanu mama indime ngumama engubhuti wami. Sibayi2 kumama usale thina sobabeni singabafana. Uthi hayi ke sikhulile kakuhle ke sikhula kakuhle ke but besingabantwana abangamameliyo thina singasihambi isikolo. Uthi isikolo singasihambi njengoba abanye abantwana besiya esikolweni thina sasithanda sesincama isikolo. Uthi ngikhumula kahle ngenye imini umama wesithi liphuma esiye emsebenzini ndiqonda ba mna Anonymous ndizamlinda aphume then ndihambe ndongena endlini ndifike ndihlale ngoba lona sendisikisile mo sister sasendlini sibhekhi sifika ndihlale mina xa kuzofikela ixesha loba makabuye ndiyaphuma ndibulinda ngene ndibe athi ndibuye esikolweni sasingasifuni isikolo. Uthi ke qhubekile ke into ethi kanjalo nobhuti wami singabantu abangasikhathaliye abangasifuni isikolo. Uthi nenoba le ndoba sasiyazi ba at that time covered. Uthi ke qhubekile kubomi ke sakhula saba badala asapasa kahle nasesikolweni ke because kaloku singaba ngasifuni isikolo. Uthi but ke ngoku mama wethu esizama ke license uba masiqhubeke nobomi masihambe siyo drive eQuantum masihambe siyongena ezidweni esizama. Uthi nyani ke ndahamba manje Anonymous ndawo zama impilo ekuqhubeni nobhuti wami ozama impilo eqhubeni sahlulakala sekulapho nje sabuyela ekhaya sasisohlulakala sabuyela ekhaya. Uthi ke ngoku bafika owabo uthi sahlala ke kwabe kongxaki ke ilo mpilo ba thina siyonqena nani. Uthi sangayaba sasingeno intoni la. Uthi kodwa sasingabantwana bebenjalo. Uthi ke nobhuti wami sathanda ukuxaba silwe sisusa nomsindo over izinto nje obonayo bana azilwisi. Uthi sifune silwe nje thina siqhumise umsindo uqhume nje kuye. Uthi kuliwe kutsha amabhozo ezikhabathini ibe hliphi nje mama wethu angene phakathi kwethu zamunqanda ide ilonto. Uthi ke hayi ke besiphila lompilo ekhaya yade yangenelelwa ngabahlali abazosithethisa ba masiyeke la xa sixabana sikhuzane sifuna ukuhlabana kuba siza kulimaza sabantwana bomuntu eyi1. Uthi ke nyalo behavior sayiyeka wacaba izinto zibangcono nje apha ekhaya. Uthi kwenzekile ke ngemini ethile umama wethu wathi uyaphuma uya kumzi othile apha elalini uyoncedisa khona. Uyazi ngoba sinto yasezidlalini xa kukho umcimbi emzini abantu abangomama bayaphuma bayoncedisa khona mhlambe kuzopakwa or kuzokwenziwa isalads or kuzophikilwa ontoni yabo. So mama wakho waphuma ke eyoncedisa kanjalo ke caba ke upha wafike wafenta. Then ke ngokuba fonela bona bechazela ba umama wenu ufendile apho leqiswa esibhedlele. Unfortunately waxa fika esibhedlele ke wasweleka kanjalo yabo bamluza umama wabo. Uthi Anonymous zange ndiyikholele lona nifuna ukuzibulala xa ndisiva umama wethu ushini bona ndizibuza umbuzo ba sizawuthini na after yenzekile le nto sizawuthini sizawuphila ngantoni kanjani. Umama wethu ke shile saphinde sithini. Uthi yenzeka ke yabuhlungu kanjalo sadlula ke isingqomo sasesihle because umama wayenemali wayenemoto ke umama lo imoto yathengiswa bahlulelana Anonymous nomntaka wabo ke yabo. Then ungaphuma ke imali zelifa ezazininzi zingaka bafumana 50-50 zange bekhona oqhathwayo. Bhuti omdala wathenga avanze ke nake wayegroovist uthanda amantombi one friends wayelandela everywhere apho besiya khona. Anonymous asixelela yini ba wena wali ndifuna ukuthi popo ngeyami imali decide uphindele esikolweni ndizoba nephepha elizoba phansi komqolo wami. Ndiyazi ba if uhambe wrong kwezi mali at least I have something. Wezamba clever guys yabo. Hamba esikolweni nyane ke wadibana ntombazana ithile bathandana nentombazana basemathandweni. Ntombi ke ya introduce Anonymous kowayo uhlaza wakho Anonymous njengomkhwenyana. Okay uthi ke mna necherry yam Anonymous mna nentombi yam sasine flat asirent ayihlala kuyo because kaloku uAnonymous lo
untombi ka-Anonymous yayihlala close nesikolo, but wayefuna u-Anonymous babahlale boyi-2. So u-Anonymous wayerent flat next to esikolweni, then wayehlala nentombi yakhe khona ke, because nentombi le yayifunda apha esikolweni. Okay, mandabuya. Okay, I'm back. Isifathi umuntu nokhaya. Then ke ngoku uthi ke nentombi sasithandana kakhulu ke, uthi hayi ke intombi ndandikhupha ke, ndiqala ndikhuphe ezindaweni ezirayithi. Uthi sasikwazi ukusuka kwenye province siye kwenye province ndiyikhupha. Uthi hayi ke intombi yahamba wayixelela mos uba unesithonga esithile. Intombi leyo ke yahamba yoxela kowaye ba umfana lo nayo unezithonga esithile. Okay, yeke loo ndaba. Uthi ke ngoku ubhuti wakhe yena kwelakhe iqala wayebhizi ke nale Avanza yakhe ehamba nabantu ehlala bose ubhuti lona wazange yena ayenda washike ehlala apha ekhayeni apha elalini. So wathi ngeAvanza wahlala apha ekhayeni, but ichomi ezazigcwele kuye uthi zazingapha koqonda wayelandelwa area apha hamba khona. Uthi kwalapha ekhaya ke phofu kwakulala abantu, uthi babengagoduka abantu babelala apha, kuvukwe ekuseni umuntu otye apha, kuvukwe ekuseni umuntu asele apha, kukhwele Avanzeni wonke umuntu uba kuyiwe etown wonke umuntu etown. Uthi ubhuti wayetye enonile ngaka, uthi imali. Uthi iqhubekile isenzeka ke lonto ubhuti wami ke ukani baba wenze njani, wayesewisa neAvanza le yayiseyikhohlo le Avanza ibe kade khange bentsha. Uthi hayi ke mna kwelami icala ndandibhizi nentombi yam sithandana asizingelo like hell, ndimthanda down. Uthi hayi ke ndadicide uba you know what, iyandehlulana le nto yekhosi. Mna ngoku ndifuna ufocusa kwinto mhlawumbi yoqala ibhizinisi yothengisa izinto mhlawumbi, yabona yonke loo nto leyo. Uthi hayi ke mna intombi yayiseyinkombisa uba mandihlale esikolweni, uqomba okay mhlawumbi nyanzele into mandihlale esikolweni. Uthi hayi ke ihlobo sasiphuma ngalo, sasilala emahotele 5-star hotel sithi. Uthi ndiyilibele uba imali yaphela, sendikhupha kulela ligcinile ngoku imali, into yesikolo seyime kancinci, ndiyilibele uba imali yaphela. Uthi ndava suthiwa ubhuti wami umuntu yakhe isitekela akasakwazi uyilungisa because imali nayo iyaphela kwelakhe icala. Xa imali ingangeni uyisebenzisa qha, of course izophela. Uthi hayi ke yaqhubeka ke loo nto isenzeka until ubhuti wakhe lo akakwazi uyilungisa imoto anymore, wangena ematyaleni, wabambisa ngeeTV wayezithengile kube efuna imali, wabambisa ngeewathiwathi wayezithengile kube efuna imali. Yangathi zonke ezanto ubhuti wakhe wayezithengile apha endlini ziyaphuma kukuphuma. Uthi naloo moto leyo wayihambisa ebantwini abathanda ezi moto ufike zilungiswa, bamnike iisentana ezithile, of course bazomqhatha mos. Kwaleyo imali wayitya yaphela. Uthi ubhuti wami kuyo yonke le process ke shem wayesewuthathile umfazi, but ke ngoku yaphela imali enomfazi. Yaphela umfazi wakhe ekhona engazange amcebise, angazange athini. Uthi yaphela imali kabhuti wami, ubhuti wami ecaleni yangumuntu ohambayo oya etown. Ukuba bona abantu basetown ufike bencedisa for uthutha i-12 kgs, ufike bephithe ezanto zentsimbi. Uthi waqala ubhuti wami uphatha ezanto because indoda funeka ephandile, funeka kutyiwa apha endlini. Uthi kwelami icala nam ndiyibona imali yaphela, uthi neyam imali yaphela, nam ndaphela ndithengisa izinto nazo kuyam iflat. Ithe intombi xa ibona imali yaphela ndathi ngeminute ndisiya kowayo ndiyovisitha ndandiqoba ndifuna baphake mos ndizokwazi uba nditye kuba ndiqhelile ukuze basendizaziwa ezumgwenyana. Uthi ndandikwazi ukuya kulaa cherry mos ndandiphethe iplastiki izibholo ezithe qhu ndifike ndizipake phaa ndizimisa. But ndaxa ndifika kalaa mini, ndaxa ndingena kwathiwa phuma bhuti sifuna uthetha njengomndeni kakuhamba kumnika ispace kunini usiza kuye. Kuthi umama phaa. Ulo mama phofu wayevuya xa ndisiza neplastiki, but ngale mini wayesedikiwe ndim. Uthi iqhubekile ke isenzeka ke le nto, wacaba ndiluza everything endinayo, ndaqala ndangena eziyobisi ndatshaya izinto eziseglasini ndingaqondanga. Uthi istress ebesindinaso imali iphele yonke imke yonke, nobhuti wami ngaphumkelo zizinto ndaphindela ekhaya ezilalini without uba ndipase and without i-girlfriend, nemali iphelile. Ndafika elalini nyonyo uba ndinentlonikazi uba ndizawuthini kubani because wonke umntu mos uzandibuza uba yabo kwenzeke ntoni. Uthi ndafika ekhaya ndingenaplani noba zotya ntoni, akho grocery apha. Ndathi xa ndifika ubhuti wami nomfazi wakhe abasekho, bayohlala kwitawuni ekufutshane, so that ubhuti wami xa ephanda etawuni aphande abe kufutshane endlini ngoba ilali yani kude etawuni.
Ndabe ngiqomba phela akho ukutya ndakwenza njani. Ndaqala ngaloo mini ubalisela. Go to my YouTube for part 2. Bukele YouTube wam uzomfumana part 2 khona. Angu part 2 ofunyana imali elifi yamlandela umnikazi. Nina senifuna umuntu abe nomsindo athi qala ivideo senomsindo nje because ngiyamqala umuntu. Okay, nasi ke story sakhe siyaقhubeka. Andithi uyakhumbula uba u-Anonymous waye waphendela elalini yakhe wafika elalini yakhe ngekho kutya endlini because ubhuti wakhe wayehambile naye ke engenamali yokuthenga igrocery. So wafika ke nje kwabo engenamali engenayo nix. So wayelambile ke indlala enamanyana waqala ke ubusela apho ku-Anonymous. Uthi ke nake ngiqaleke kuba ndihamba emizini ndifike ndiyenze ngathi ndiyobutha kanti ndiyobajoma banjani ngiyazazi masiba ndifuna ujonga isimo salapha basenzo babela. Uthi ke nandisiba ke emizini ndifike ndingene xa bengekho emizini nasezilalini mos akukho that secured. So nandifika ndingene kuloo mizi thatha ifowuni zabo ndithatha ukutya inqwaba yokutya because ndandilambile igrosa yokutya ndiphokoze ezintweni ndihambe nako. Uthi ke ndiyenzile ke loo nto yoba nam ke apha endlini bese ndiqalile ndithengisa ifenitsha ndithengisa izinto ezibe zi-ownwa ngumamam because kaloku ndifuna imali yotshaya. Uthi bendisipa ndiziba ndilungiselela uba ndikwazi ukutshaya. Ngadibana ke nezinye iitshomi apha elalini ke ezitshayayo into endiyitshayayo sasingamaphara ke sonke sihamba sisiba sonke emizini sithi nasebusuku sikade abantu abangathi balahlile sibaqome phantsi. Uthi yayiyimpilo nje yam leyo. Uthi endlini zaphela izinto ndizithengisa. Uthi mama wam onothapha uya babaninzi. Uthi abathapha uya mna ndabathatha nabathengisa bonke apha elalini ndifuna imali. Uthi ibhedi ndandilala kuyo ndathengisa itrust kwashiyeka ibhesi. Ndandilala kwibhesi bodwa ndifuna imali yotshaya. Uthi laa nto iseglasini kwenza uba ke ungatyi mandabitheni le nto. Uthi ikwenza uba laa nto ungatyi uvele ubhitye nje ube nkobo ngathi nje usisiporho nje. Uthi ahlambe asithini sitshaya ubusuku bonke sicinga uba okay soyifumana phenye imali yotshaya. Uthi sihlale endlini eyi-1 ifeki sonke sizitshomi sitshayayo. Uthi sometimes sihambe sitshone etawuni siyoza amakhuthuza abantu khona sizofumana le mali yoba sitshaye. Uthi sometimes ndandikwazi uba ndibuyelwe zingqondo kancinci ndibuyele ekhaya ndifike ndiyokhala engcwabeni likamama uba ndithi andiyazi impilo yami ifike kanjani apha from being umntana elalini osuka kule khaya le-right to being umntana ongena nix otshayayo olambayo kungabikho ukutya kwa endlini imali elifi iphele yonke. Uthi sometimes ndandimane ndizama ndifowunele intombi yam le ndandinayo yayingayibambi kwaloo fowuni ukuba yibambi liyandiphoxa ithi ndifuna ntoni kuyo because kaloku imali iphelile. Uthi ndandingazi uba laa ntombi yayindithandela imali lelifa ndandinayo. Uthi qhubekele ke impilo yam kwacaba abantu befamily aba balapha ekhaya bayandithatha ke bathi bandirehab because bayabona uba ingathi iyandicutha le nto nditshayayo apha engqondweni. Uthi nda erehab ndayibona le nto yaserehab ayikho le nto yalapho ndabe ndaphuma ndahamba ndabaleka. Uthi ndabaleka ndiyohlala etawuni ndaba sisi-strip kid esihlala khona etawuni endleleni. Ndaphela ndabona yona uba mandibuyele ingathi ukungcola elalini ndabuyela elalini. Uthi xa ndifike elalini ndifike ubhuti wam esebuyile ubhuti wam sehlala apha endlini. Ndandiqomba okay ndizobuya izinto ezikabhuti wam. Uthi ubhuti wam wamayo no wathi akazokwazi ungigqithama kusekhaya apha ndimbela izinto zakhe wavele wanyamalala nomfazi wakhe waphuma wahamba. Uthi ndiva ngabantu ke ngalisikuthwa mna ndandikwazi uba ndihambeze apha elalini ndizulazule ndihambe ndifuna ubetha abantu. Uthi into yayindiphambanisile nanditshaya. Uthi akho nto ngayenzeka kulaa lali mna ndandikwazi uba ndiyime izinto yoba iinkukhu zakhona ndikhumbula kahle ngenye indaba iinkukhu. Uthi kwafika abahlali ebusuku selele beyombetha baye beenkukhu. Uthi bafika sekugcwele ifeda zapha endlini kwanophika ndithi iinkukhu andizazi. Uthi ndabethwa ngabahlali besithi thini beenkukhu zabo. Uthi ndilambile ndifuna utya iinkukhu ndilambile andizazi ndizawuthini. Yonke imali encinci nayo mos ndiyayitshaya until ndadicide uba you know what impilo yam ngoku ndiyayimosha and ngondixabana nawo wonke umntu nabantu basekhaya basandifuni because ndingulowolisela mandiyitshintshe ngokwam. Uthi mind you apha ekhaya kwakusiqale kwaphuka ifestire apha ekhaya ngumzi ongena umoya ifestire zifakwe imiqamelo. Uthi ndahamba ndaya kumntu endandihlobene naye ndamcela uba ngicela undinceda ndaba ndezinto kanjani na.
uthi bamsake kwi-rehab expensive ethile bamazimncede uthi ophume kwamphana apho mna decide mna siqu sam andiphinde ndiyitshaye le nto. Uthi ke wahamba wayophangela ezama impilo ezama ukulungisa impilo yakhe. Uthi ndaye ndabuya naseweyithini. Uthi mna ke ndingu-anonymous ndingumntu onomzimba but ndandibhityeni ngaka khona nditshaya laa nto. Uthi but emva koba ndiphangela ndakathi ndiyabuyela emzimbeni yangathi zonke into zam ziba rayithi but zange ifike imali endinayo to elazinga seliqhelileyo ekhaya. But ndandikwazi uba ndipetshapetshe ifestire ndikwazi uba ndihlale sirayithi endlini. Kwaselalini mona sasiseyinto yothetha kuthiwa baphelelwa lilifa. Ufuna ukuthi ke u-anonymous nyhani imali yelifa yamlandela umnikazi, eyabo imali yelifa yaphela kanjalo ke. Andiyazi ke ngoku apha bathi esi story sinormal. Of course isitori ifuna sibe normal, I mean like da sisuke ebantwini. Khanye yathanda uba ngathi hayi